Hola, ¿qué tal? Tengo que reflexionar sobre una cosa que he vivido este verano y quería compartir con vosotros. Yo soy blanca, hice un vídeo además diciendo que estaba blanca y que mira, que me la sudaba no estar morena, que es mi piel y punto y pelota. Pero este verano he viajado a un montón de sitios con playa. O sea, yo sabía que iba a estar muy expuesta al sol, mucho más de lo normal. Estuve en Galicia, pero no estuve en la playa, por lo tanto tampoco me dio excesivamente el sol, pero luego me fui a Denia, que ahí también estuve al sol, luego a Benidorm a trabajar para unos reportajes que, por cierto, si queréis ver, aquí están, en Mallorca, que también estuve todo el puñetero día al sol, y también en Cádiz y en Tarifa, que estuve todo el rato al sol. Bien, y luego en Galicia otra vez. Bien, la cosa es que yo sabía que este año lo de no ponerme morena iba a ser más complicado, por lo tanto dije, ya que vas a estar tan expuesta al sol, vamos a intentar que te quemes lo menos posible y hombre, ya que estás, pues ponerte morena. Entonces, pues bueno, me compré una protección altísima, como siempre, la protección 50 y un after sun porque sé que esto va a pasar. Cuando estuve en Benidorm trabajando, como estuve 4 horas al sol expuesta para hacer un reportaje, aun por mucho que me echase crema, me quemé todo el escote, toda la zona de por aquí, no muchísimo, pero bueno, estar caminando por la playa con las sandalias estas de dedo puestas, me quemé el pie, zona de la chancla. Eso fue uno. Varias veces al día echándome after sun, que tenía aloe vera y no sé qué, para que la cosa mejorase y poco a poco se me puso mejor. Luego, ¿dónde fui? Luego me fui a Mallorca. La verdad es que estaba muy orgullosa porque pasábamos las mañanas en la playa y las tardes en la piscina, estando al sol. Al principio tomaba el sol con un bañador entero porque así me quemaba menos, que muchas veces me quemo, y tengo esas cosas de que te quemas con el bikini aquí y tienes como la marca del bikini, un triángulo así y por aquí bordecito quemado. Tío, mira, yo no puedo con la vida ya para estar ahí quemándome y encima teniendo como si fuera un recortable que me... como cacho random del cuerpo. Yo sabía que mi moreno no iba a ser tan rápido como los demás. Fui a Mallorca con mi prima y mientras mi prima estaba negra como un conguito, yo pues iba pues a mi ritmo. Me relajé y el último día de vacaciones en Mallorca me quemé la espalda tela. Luego me fui a Cádiz y en Cádiz empecé a usar ya el bikini porque ya me había dado un poco el sol y tal. Y dije, bueno, yo creo que si me expongo un poco al sol no va a pasar nada. Bueno, me quemé un poquillo por aquí. Eso sí, por supuesto, never forget los cachitos random quemados. Me quemé un cacho de rodilla, un poquito del brazo, tenía los dedos marcados. Un cuadro. Decidí que el sol no me diese en la espalda porque me había quemado en el otro viaje y por seguridad tampoco quería que le volviera a dar el sol. Tomé el sol un poco por delante y sobre todo en las piernas porque mis piernas estaban blancas como un bote de pasta de dientes del licor del polo, ¿sabes? No había manera de que eso cogiera un colorcillo y lo conseguí. Me lo notaba, me veía ahí y tal, digo, qué guay, estoy morena, fíjate cómo es la vida, no sé qué. Bueno, yo vuelvo a Madrid, a Galicia y le digo a la gente, estoy morena, ¿lo notas? Y no lo notan, nadie lo nota, nadie nota el moreno. O sea, solo te notan el moreno si estás al lado de una persona ultra blanca y es difícil encontrar unas personas mucho más blancas que yo. Entonces, pues no funcionaba. O sea, yo todo el puto verano pendiente de estar un poco tostada y que nadie se cosque de mi moreno. Yo hago así y se nota el cambio de color. Estoy morena, tengo marca, tengo la teta blanca, si lo comparas, ¿no? Con esto. Tener que enseñar casi las tetas para que la gente diga, pues sí que te cogí un poco el color. Todo el verano yo ahí tostándome, pa' nada. Uf, qué rabia. He aprendido algo con todo esto y es que, bueno, el moreno no me queda mal. Me gusta el colorcillo este que tengo en la cara, me gustan sobre todo las pequitas del sol, pero la verdad es que no compensa nada. O sea, quiero decir, si me voy a sitios de playa, me cuidaré de que no me dé el sol, pero tampoco me voy a matar a estar debajo del sol para que el nivel de moreno tras no sé cuántos días tostándome al sol sea ínfimo. No merece la pena para nada. Tienes que ser como tú eres, tienes que aceptarte y tienes que dejarte de mierdas de este tipo porque realmente no merece la pena. Para mí ha sido una experiencia bastante curiosa. Me lo he pasado mucho mejor de lo que esperaba yendo a la playa porque me da un poco de pereza esas cosas y me lo he pasado bien. También he pensado muchísimo. O sea, antes me costaba mucho tomar el sol porque no sabía qué hacer mientras, pero me he reído un montón tomando el sol, hablando con mis amigas, pensando en mis cosas. Ha sido un verano maravilloso y no ha estado mal eso de estar morena. A ver cuánto me dura, ahora ya me da pena porque sabéis. Bueno, ahora contadme vosotros si os habéis puesto morenos este verano, si sois como yo, blancos de piel o si es más fácil que os pongáis morenos. Podéis ver todos mis avances de moreno en mi Instagram y veréis cómo podría estar más blanca. Y nada más, que os quiero mucho, que gracias por verme y que nos vemos la semana que viene.